Pa nthawi yonse imene ndakhala ndikulankhulira Amalawi mu dziko langa, ndachita observe kunena kuti Amalawi amakhala ndi nkhani zosiyanasiyana, amakhala ndi nkhawa, amafunisisa atalankhula, koma ambiri zimathera mu mtima chifukwa cha mantha. Amalawi ambiri ali ndi nkhawa, ali ndi nkhani, ali ndi zoti anene ku dziko lawo, kuwauza atsogoleri awo, koma tinabadwa ambiri ife amantha. Ine ngati purezidenti wa anthu osauka woyamba muno m'Malawi, mundisiyeso lero ndizukute, nding'alule m'malo mwa Amalawi. Ndipo ngati kuli kumangidwa, ndimangidwe, koma ine ndimangoyima pa chilungamo, ndipo sindizasiya kulankhula chilungamocho, chifukwa ine ndimaona ngati kulankhula chilungamo ndi bwino kusiyana ndi kunama, chifukwa kunama sikungapitise dziko lino pasogolo. Kuchokera pa 10 Juni kuzafika siku la lero, kuno ku Malawi kuli mkwiyo wochuluka kwambiri, especially nthawi imeneyi tinataya abale athu ku Chikangawa. Anthu akhala akunena zambiri m'malo osiyanasiyana. Izi ndi sign yonena kuti Amalawi ndi okwiya, koma ndikukhulupirira kuti pamaso pa wandale zimene zizi ndi zonama, chifukwa andale amafuna kuwuzidwa zonama, samafuna kuwuzidwa chilungamo. Uthenga wanga mamawa uno ukupita kwa inu nonse amene mwayandikana ndi purezidenti wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, makamaka inu ma advisors ake, kunena kuti inali nthawi imene mukanamulangiza purezidenti wanu kuti asamale ndi mayendedwe ake, asamale ndi zochitachita zake, chifukwa m'Malawi munomo anthu ndi okwiya. Izi ndikunena ndi zimene zachitika kapena zikuchitika ku Mangochi, makamaka zulo pa Majuni ndi malo ena onse amene amayendamo purezidenti. Anthu ankafuula kapena amafuula kunena kuti "Chikangawa, Chikangawa, Dr Chikangawa akudusa." Mavidiyo alipo. Ndipo inu amene mmathamanga ndikumakamuuza purezidenti zonama, munayenera kuti nthawi ino mupite mukamuuze chilungamo, kunena kuti m'Malawi muno muli mkwiyo ndipo Amalawi sakusangalala, especially now pamene ripoti la anthu aja akuchikangawa, abale athu amene anatisiya mu ngozi ya ndege, silinatuluke pakana lero. Ndimaona ngati purezidenti akanachepesa kaye maulendo ake, akanadikira kaye mwina ripoti lituluke, akanadikira kaye kuti china chilichonse kukhale bata, chifukwa kumbukirani kunena kuti kuchokera pa 10 Juni kuzafika lero pa 23 Julayi, anthu akhala akumangidwa. Chikhalireni choboma lakhala likulesa anthu kuti asalankhulepo pa imfa za imfa imeneyi pokhapokhapo ripoti lituluke. Koma ngakhale boma linapereka warning imeneyi, anthu ambiri akulankhula zambiri, ngakhale mma candlelight, malo osiyanasiyana, ngakhale mmatchalichi. Musayiwalire kuti dziko lipaja ndi la democracy ndipo likupereka ufulu wa kulankhula. Anthutu akulankhula mopanda mantha. Chomwechomwechonso inu apurezidenti mukuyenera muziwe, ngati mmabisiridwa, ayi, musabisiridwe, muziuzidwa chilungamo. Ndipo ngati amakubisirani, opusa ndi amene amakubisiraniwo. Koma chilungamo chake ndichonena kuti Amalawi ndi okwiya, ndipo Amalawi akudikira ma answer pa za imfa imene inachitika ku Chikangawa. Ndipo izi zikupangisa kuti maulendo wanu azinyasidwa nawo Amalawiwo, ndipo akumakutchulani zina kuti ndinu Dr Chikangawa. Ichi ndi chilungamo chake. Koma mwina apolisi ndi inu omuyandikira president mumamunamiza, ndipo ena mwamupitira dzulo lija ku Chikoko ndikumakamuuza kuti bwana, anthu amasangalala kwambiri. Vuto la Amalawi, sitimafuna kumanena chilungamo, sitimafuna kumamuuza munthu wandale chilungamo. Vuto ndilokuti andalewo amafuna azingouzidwa zonama zokhazokha. Inu taonani, mbuyo mwene ake anachokamo mu DPP. Asanachoke mu DPP muja, amauzidwa kunena kuti, "Koma bwana, inu ndi amene muti mudzakhale president." Anthu kumamuyimbira m'manja, anthu kumamuchemerera, ena kumamuyika pa DP. Atangopanga chipani chake munthuyo wa mu DPP yo, anthu onse aja amene akamuyimbira m'manja, ma secretary general, ma MP, anamuthawa. Ndi mmene amapangira andale. Andale amakunamiza, kumakuombera m'manja. Chimodzimodzinso ulendo wanu, a president, wa ku Eastern Region, kumene tikuziwa ife ambiri ife kuti mwapitirira kumene koko kampeni. Anthu kumene kujako ndi onyasidwa, akulankhula zamwano, akutukwana, popeza galimoto ija mwina mukumayiseka mawindo, koma anthu akumati mukamabwera muja akumayimba, kumanena kuti, "Chikangawa, Chikangawa." We are sitting in a time bomb, kapena you are sitting on a time bomb, chifukwa ngati zimenezi simuziyang'anira bwino, dziko lino pang'ono ndi pang'ono likubwera ndi anga. Mukanachepesa maulendo anu, kuonesesa kunena kuti mwina mudikirire dziko lidekhe kaye, anthu mkwiyo upite kaye pansi, mitima isike, kusiyana ndi kumayendayenda. Ndipo pakumvekanso mbiri yonena kuti inu a president posachedwa pa mukupita ku Germany. Ine ndikanakhala one of your advisors, ndikanakuwuzani bwana kuti musapite ku Germany, mudikirire kaye ripoti lituluke, chifukwa izi andale sangakuwuzeni, amene ayandikana nanu sangakuwuzeni, chifukwa iwo akungofuna ndalama kwa inu. Angofuna ndalama muziyapasa mukamayendayenda chonchi, iwo azikhala ndi ma allowance. Koma kukuwuzani kunena kuti anthu ambiri, even pa social media, pa Facebook, akutukwana, akunena zambiri, sangakuwuzeni. Koma ine kaziwotche ndingokuwuzani kunena kuti Amalawi ambiri akunena zambiri ndipo akususana ndi ulendo wanu umene mukufuna kupita ku Germany. Koma mukapita ku Area 30 sakuwuzani, mukapita ku chipani kwanu sakuwuzani, mukapita kwa maministers anu sakuwuzani, chifukwa anthu andale ndionama. Amalawi ambiri akunena kuti ulendo wanu wa ku Germany mukufuna mukasokoneze ripoti limene silinatuluke. Ndikunenatu ndine nachamba ineyo, na madrama ine, na makokeni ine, koma ichi ndi chilungamo chimene akunena Amalawi. Ndipo ine, popeza ndine osauka, president, sindimafuna kunyengerera, ndimangoyima pa chilungamo. Chilungamo nchonena kuti ndikanakhala ineyo kuti ndine advisor wanu, ndikanakulesani kuti musapite ku Germany pokhapokhapo ripoti la ku Germany lija tikulidikirira lija, la ndege lija, lizatuluke. Likatuluka, ndiye inu muzipita ku Germany, chifukwa izi zili ngati chimodzimodzi munthu kukaponya voti, ndiye ndikukakhala pa center popo ndikumaonerera. A MEC amakulesa ndipo amakhoza kukuchita disqualify. Izi tikunenazi, ndikunenatu m'malo mwa anthu Amalawi amene amakonda dziko lawo. Koma akakhala andale akuwuzani bwana kuti, "Nyamukani muzipita ku Germany mukapange za masitima, nyamukani mpite ku Germany mukapange za bizinesi." Koma kwa anthu amene akukonda dziko lawo, akanayenera kuti inu a president mukanauzidwa ndikupasidwa advice yabwino kuti musanyamuke kupita ku Germany. Koma vuto la anthu akuno andale ambiri ni mamafiya, simmafuna kumva, mukufuna muzimva nkhwangwa ili mmutu. Anthu ndi okwiya. Mangochi yonse zulo ikangonena kuti, "Chikangawa, Chikangawa, Chikangawa." Bwana, mumve audio imeneyi ikupezeni, mumve kunena kuti anthu akunena kuti, "Doctor Chikangawa, Chikangawa." Anthutu akumangochi, si ineyo. Ine ndikungoupereka uthenga chifukwa ndikuziwa kunena kuti anthu anu sakufuna kukupasani uthenga weniweni. Munayeneranso kuchokako kumangochiko, chifukwa enanso akunena kuti mwapita kumene kuchako kukapanga kampeni ya makhansala, kuononga ma millions, kuononga ndalama zochuluka, ma allowance plus zina zohonga anthu, kuti mungowina mpando wa ukhansala, kuti muoneke ngati chipani chanu chikukondedwa. Koma chenicheni nzonena kuti anthu ndi okwiya kwambiri ku Malawi kuno. Ndipo inu wa Malawi Electoral Commission mukuyenera musamale kwambiri, especially iweyo, chairman wa MEC, ukuyenera kuti nyumba yako iyikonze, chifukwa anthu akumangochi Chifukwa chonena kuti mukuonesa kuti mwayamba kukondera, kumawalola anthu ena amene ndi a MCP kuti azipanga misonkhano mu dera limene kuli zisankho. Mwachitsanzo, ngakhale ku Chilaweni uko a MCP, ngakhale kuti zisankho, kampeni inatha la Mulungu, koma iwo akupitirirabe kumapanga kampeni pakana la Mulungu usiku, pakana Lolemba, pakana pano magalimoto akupita kumakagawabe kumene koko chimanga. Zikusonyeza kuti Malawi Electoral Commission mukuyenera musamale, chifukwa mukuonesa biasness, mukuonesa kukondera ziko la mamafiya ilili, limenenso inu simukufuna kuti muime independent. Mukanakhala independent ndikumaona kuti kodi tikuchita balance, anthu aliyense ali ndi playing ground ya fair, is it a conducive environment? Izi ndikungokulangizani inu a MEC amene mwalola kuti a MCP, kuphatikizapo president, azipangabe kampeni ku Eastern Region, amene mwalola a MCP kuzera ku ma activities ena kumapanga kampeni ku Chilaweni, ku Blantyre. Kodi akanakhala kuti akupanga zimenezi ndi a AFORD, simukanachita disqualify? Akanakhala kuti akupanga zimenezi ndi a UDF, a DPP, simukanachita disqualify? Kodi tizasintha liti muziko linolo? Tizasintha liti? Anthutu ndi okwiya m'Malawi muno. Ngakhale olo ku Malawi Army kumene ndikuli anthu okwiya. Iniyo mukuganiza kuti ngati commander wa ku army akulesa anthu kuti asamapite ku sukulu, yeti iye anachita benefit ndi sukulu yomweyo kuti akhale ndi madigiri, leroli program imeja yokuti wa army akhale ndi mpata wakuti apite ku sukulu wayilesa. Komanso Bon Kalindo atangolengeza kunena kuti Amalawi Army pakali panopa ati alengeza kuti aziapasa ma allowance yawo, kunali emergency meeting iso zulotu. Ma allowance aja, house allowance ijaso ayichita abolish. Sono army tu ndi okwiyatu, koma zimenezo sangakuuzeni kuti ife ndi okwiya chifukwa cha malamulo. Anthutu a pension tu ndi okwiyatu m'Malawi munotu. Aliyense amene anapumapo ntchito ndi okwiyatu, koma sangakuuzeni. Koma ine ndingokuuzani mungu mokukondani kunena kuti mukanasiya zinazi, chifukwa Amalawi ndi okwiya. Amalawi ndi okwiya ndipo zinthu sizili bwino konse. Amalawi ndi okwiya bwezi pano mukuona temperature ya zinthu. Kodi kamene tikupangaka kapena zimene tikupangazi ndi zokomera Amalawi kapena zokomera ife andale? Ndiye ndikungokulangizani abwana kunena kuti ulendo wanu wa ku Germany mukanauganizira kawiri katatu, chifukwa Amalawi ayamba kale manong'onong'o kuti mufuna mukasokoneze ripoti. Mwina inu mukuyendera zanu, koma mungothamanga kumagwira anthu ndikumamanga anthu osafufuza kapena osaona kuti pa ground pali bwanji. Makape ndi ma advisors anu amene sakufuna kukuuzani chilungamo. Koma Malawi ndi okwiya, akuti ndinu chikangawa, akuti tu ndi chikangawa, ndipo mavidiyo alipo. Inu aku Area 30 mmapanga matama ajawo ma CID, mukanatenga mavidiyo aku Mangochi mumuonese bwana wanu kuti aone temperature ya zinthu mene zilili muno m'Malawi. Mukanamuonesa, koma mmangothamanga kukagwira munthu, kukamugwira Kalindo kuti ati walankhula za kuchikangawa. Akodi anthu amene ajawo akumangochi aja ose aja muwagwira, muwagwira, muwamange. Ndiye mumanga angati m'Malawi munomu, popeza anthu ndi okwiya? Izi ndikungokuwuzani ine ngati president wa anthu osauka woyamba muno m'Malawi, Bon Kalindo. Malawi Examination Board imene yalembesa ana mayeso a geography, koma mapu a Malawi palibe, kapena mapu a geography kapena chimene amafunacho palibe. Kungoafunsana kunena kuti, "Can you write this?" ndipo, "Can you explain this map?" Koma mapu palibe. Dziko la Malawi china chichocho ndichosokonekera.